Okay, well, welcome everybody, מ'האלט צו משיח כ ח, סעיף י ז. So היינט האט מען א special, special guest. בעצם איז א star. We're very, very lucky to have. שוין. יא, זאל איך זאגן ווי דער הייסט? ניין, okay. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף י ז, so this is the long awaited סעיף, וואס דאס רעדט בעצם די דין וואס איז זייער זייער נוגע פאר סתם א מענטש, it could be complicated, so we try to make it למעשה. ס'איז אזוי, ס'איז דא אפאר שיטות דא, און מ'גייט אנהייבן מיט די דריטע שיטה. ערשט first דארף מען מאכן א קליינע סיכום אויף געוויסע זאכן. מ'האט ביז יעצט האט מען גערעדט פון הלכות רפואה. הלכות רפואה פון א חולה שיש בו סכנה. חולה שיש בו סכנה מיינט אז ס'איז א סכנה פאר יעצט די שבת אויב מ'געט אים נישט קיין medicine. נישט אז let's say someone האט יענע מעשה מ'קען ווארטן ביז מארגן. Right? ס'מיינט מ'מוז יעצט עפעס טון, ס'איז א סכנה. און פארשטייט זיך דעמאלטס מעג יעדער מחלל שבת זיין, און דאס האט מען גערעדט ביז דא. דערנאך איז דא א סכנת אבר. That means ס'איז דא א אבר וואס קען זיין א סכנה, could be even as small as a pinky. Okay, that means his whole pinky איז אין א סכנה, אז אויב מ'נעמט נישט care עפעס, let's say האט צוטון מיט sugar, צו איך ווייס וואס, עט אראפפאלן זיין pinky. Okay, דאס איז סכנת אבר, any אבר. קען זיין אנדערע זאך, קען זיין א אויג, אבער אויג איז געשטאנען פריער אז א אויג איז אפשר א סכנת נפשות, so that's why I didn't want give די משל פון א אויג. אבער any אנדערע אבר. דאס איז איין זאך וואס מ'גייט דא היינט רעדן, נאכדעם רעדן פון איינער וואס איז קראנק. איינער וואס איז קראנק אבער איז נישט קיין סכנה. ער איז קראנק א חולה שאין בו סכנה. וואס מיינט איינער וואס איז קראנק שאין בו סכנה? גייט מען דא מסביר זיין אז דאס מיינט איינער וואס דארף אריינגיין אין בעט. ער איז גענוג קראנק אז ער קען נישט, ער וויל זיך, עס איז אים שווער זיך ארומצודרייען נארמאל, און אויף דעם גייט דער רמא צולייגן דא אז ס'מיינט נישט דווקא אויב ער גייט למעשה אריין אין בעט, ס'מיינט he feels he needs his bed, that means אפילו אויב ער דרייט זיך ארום, אבער אויב זיין גאנצע גוף איז קראנק, ער איז זיך מצער, הייסט ער אזוי ווי א נפל למשכב, הייסט אזוי ווי איינער גייט אריין אין בעט, און די דין איז אז מען קען מחלל שבת זיין געוויסע זאכן פאר אים אזוי ווי מען גייט זען. So לאמיר זען, זאגט דער הייליגער מחבר, חולה שנפל מחמת חוליו למשכב. א חולה וואס פאלט אריין אין וועגן זיין קראנקהייט פאלט אריין למשכב אין בעט, ואין בו סכנה, אפילו איז נישט קיין סכנה, או שיש בו מיחוש, האט א שוואכקייט שמצב וכו' ממנו כל גופו, ער ווערט אינגאנצן שוואך, שעות, און זיין גאנצע גוף ווערט קראנק, let's say someone has strep, און ער ווערט זייער זייער, ער פילט זיך זייער נישט גוט, שעות אף על פי שהולך, אפילו ער גייט, כנפל למשכב דמי, איז אזוי ווי איין, האט א דין אזוי ווי א חולה שאין בו סכנה. יא? אומרים לאיני הידי, וואס קען ער טון? וואס קען מען זיי זאגן? איז אזוי, איז א גוי, אומרים לאיני הידי לעשות לו רפואה, א גוי קען אים געבן א רפואה, אבל אין מחלל עליו את השבת, מען קען נישט מחלל שבת זיין באיסור דאורייתא. א איד טאר נישט טון קיין שום דאורייתא אפילו יש בו סכנת אבר. ס'הייסט אז ער האט א סכנת אבר, right? איין אבר איז אין א סכנה אז אפשר גייט עס ווערן רונד, אפשר גייט עס קאליע ווערן און מען וועט שוין נישט קענען נוצן די זאך לעולם, אפילו אזוי, א דאורייתא טאר א איד נישט טון. א גוי מעג טון any זאך אפילו צו א דאורייתא. Okay? אויף א סכנת אבר, מ'וועט שוין זען. לחלל עליו ישראל באיסור דרבנן, א איד זאל מחלל זיין ביי איסור דרבנן בידיים יש מתירים אפילו אין בו סכנת אבר. ס'איז דא זענען מתיר אפילו ס'איז נישטא קיין סכנת אבר. ס'איז דאס די ערשטע שיטה. יא? Are you with me ר' שמואל? קענסט גיין אזוי, יא? Don't worry, don't. לחלל א איד זאל זיין א איסור בידיים טאר מען נישט, און יש מתירין אפילו אין בו סכנת אבר. יש אומרים שאם יש בו סכנת אבר עושין, ואם אין בו סכנת אבר אין עושין. די צווייטע שיטה האלט אז אויב ס'איז א סכנה די אבר וועט ווערן רונד קען מען טוהן אפילו אן א שינוי. אויב ס'איז נישטא קיין סכנת אבר טאר מען נישט טוהן אפילו מיט א שינוי. דאס הייסט א נארמאלע קראנקייט וואס איז נפל למשכב, any קראנקייט ווערט זייער קראנק, אויב ס'איז נישטא קיין סכנה אויף א אבר האלט די צווייטע שיטה קענסטו גארנישט טוהן, נישט דא, קענסט נישט נעמען קיין medicine, nothing. וועסטו בלייבן קראנק ביז נאך מוצאי שבת און דעמאלס וועסטו אפשר עפעס טוהן. ויש אומרים שאם אין בו סכנת אבר עושין בשינוי. און דאס איז די שיטה וואס מען נעמט אן, דאס איז די שיטה הלכה למעשה וואס מען דארף געדענקן, אז אויב ס'איז דא א סכנה פון א אבר קען מען טון אן א שינוי, אויב ס'איז נישט דא קיין סכנת אבר, וואס דאס איז א נארמאלע קראנקע מענטש וואס איז not feeling good, דער קען ער טון עפעס דווקא מיט א שינוי, ס'הייסט א שינוי, ער דארף עס טון עפעס אנדערש ווי אייביג, יא, יש אומרים שאפילו יש בו סכנת אבר, אין עושין בו דבר שהוא נסמך למלאכה דאורייתא, אז אויב ס'איז דא א סכנת אבר קענסטו נאר טון עפעס וואס איז נישט, קומט נישט פון א דאורייתא, let's say מ'דארף לייגן א powder אויפן אויג וואס דאס איז בעצם אביסל אזוי ווי דו פארבסט א אויג, איז right? איז דאס בעצם א דאורייתא? איז די דין איז אז דאס טארסטו נישט טון לויט די לעצטע שיטה, קיינמאל נישט, דברים שאין בהם סמך למלאכה עושין אפילו אין בו סכנת אבר, דברי הסברה השלישית, נראין די דריטע שיטה איז די שיטה הלכה למעשה. זאגט די הייליגע רמ א, מותר לומר לאינו יהודי לעשות תבשיל לקטן שאין לו מה לאכול. מען מעג מאכן א תבשיל אייביג פאר א קטן וואס האט נישט וואס צו עסן, פארוואס? ווייל יעדע קטן צרכי קטן כחולה שאין בו סכנה, א קטן האט א דין אזוי ווי א חולה שאין בו סכנה, כל שאסור לעשות על ידי ישראל, any זאך וואס א איד טאר נישט טון, איז אפילו על ידי חולה בעצמו אסור, די איד, די חולה אליין, די קראנקע מענטש אליין טאר עס אויך נישט טון, אבל עושה לאינו יהודי, מותר לחולה לסייע קצת, דמסייע אין בו ממש. any זאך וואס דו טוסט און די און דו העסט העלפן, let's say די guy wants to make a strep test, יא? און דו העסט אויפמאכן דיין מויל, אה, שטעקסט ארויס דיין מויל כדי מ'זאל קענען מאכן די טעסט, הייסט דאס א איין מסייע, דו העלפסט צו, און די מסייע אין בו ממש. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן מ ה, ואין בו סכנה, רוצה לומר, סכנת מוות, ובין יש בו סכנת אבר או לא, איז אומרים, געשטאנען דא קען מען זאגן פאר די גוי צו טון, ודווקא כשצריך לרפואה בשבת עצמו, דווקא אויב ער דארף די רפואה אין שבת, הא כשאין צריך בשבת, אויב ער דארף עס נישט אין שבת, ימתין עד מוצאי שבת, אבל כשיש סכנה, אסור להמתין, אויב ס'איז דא א סכנה, טאר מען נישט ווארטן. יעצט די פרי מגדים איז אביסל שווער, ווייל בעצם שטייט בפירוש פריער אז מ. אז anything וואס קען ווארטן אפילו א סכנת נפשות, איז אפילו א איד טאר עס נישט טון. איז דא א שטיקל שאלה וואס ער רעדט דא. איז דא וואס זאגן אז ס'מיינט אז אזוי איז דא א די עטרת צבי, עטרת צבי האלט אז אבל כשיש סכנה אסור להמתין מיינט טארסט נישט ווארטן ביז מוצאי שבת מעגסט טון אין שבת אפילו א סכנה וואס דו קענסט ווארטן. ס'הייסט דא ער זאגט אזוי ער טענה'ט אז ביי א גוי אויב די שאלה די גוי גייט עס טון נישט א איד, ס'הייסט אויב א איד let's say דארף קומען ראטעווען איינער וואס האט יענע מעשה let's say ווי דו קענסט ווארטן ביז מארגן, זאגט ער טארסט נישט טון, טארסט נישט מחלל שבת זיין, אבער אויב א גוי העט מחלל שבת זיין פאר אזא איינער, איז א גוי מעג יא מחלל שבת זיין. אזוי איז דא וואס האלטן, you have to ask your local rabbi before דו טוסט אזא זאך. ווארצל למשל אויב א הויז פארברענט זיך למשל און. דו מיינסט רומי, יא? און basically די וועג צו די וועג צו וואס איז that over there? מעגשיבן קיין וסילה אש. so דאס איז so so. מעגשיבן fire engine? so you going into די new שאלה בעצם א אנדערע סימן רעדט שין למד רעדט פון דעם א אנדערע שאלה ס'איז שאלה ס'הייסט א סכנה למעשה די דין איז אויב ס'איז א סכנה יא. רוב פלעצער ווי די וואוינט מענטשן וואוינען ארום איז usually becomes א סכנה because זיי נעמען אמאל ווי זיי קען גיין ווי שנעל ס'קען פארן אזעלכע זאכן. okay לאמיר גיין ווייטער. עס שטייט אזוי לעשות לו רפואה, there's a lot of words here so מ'דארף דא שנעל אנגראבן. שטייט אזוי מ'קען זאגן פאר די גוי צו טון די רפואה, ואפילו מלאכה דאורייתא, והוא הדין שאר צרכיו כגון לאפות ולבשל וכיוצא באלו, אם צריך לכך אויב די גוי דארף עס טון, קען מען זאגן פאר די גוי עס צו טון. ואפילו, איז געשטאנען דא מ ח, אפילו. ווי שטאנען דא אפילו אז ס'איז דא א סכנת אבר טאר די איד נישט טוהן קיין דאורייתא, דלא הותרו ישראל לעבור על איסור דאורייתא כל זמן שאינו נוגע לפיקוח נפש, ממילא ווייל ס'איז נישט קיין פיקוח נפש טאר נישט טוהן א דאורייתא, אבר, ווי געשטאנען דא אפילו ס'איז דא א סכנה פון די אבר טאר מען גארנישט טוהן, עיין לעיל סעיף ו' וסעיף ט' דיש איברים שנוגע לפיקוח נפש ווי למשל די אויג, ווייל עס שטייט דארט די אויג איז תלוי אין די הארץ, ממילא איז פיקוח נפש, והוא הדין כיוצא בזה בשאר איברים אם הרופא אומר שאם לא ירפא האבר, אויב די אבר וועט נישט ווערן אויסגעהיילט איז יכול לבוא לידי פיקוח נפש, הרי כשאר חולי שיש בו סכנה, באיסור דרבנן איז געשטאנען דא אזוי אז ס'דא א יש אומרים, ווי איז עס דא? I lost the place. אה, על חלל באיסור דרבנן בידיים, איז דא וואס זענען מתיר אפילו עס איז נישט דא קיין סכנת אבר, אזוי איז די ערשטע שיטה, אז די ערשטע שיטה האלט אז any חולה שאין בו סכנה מעג א איד טוהן א דרבנן. אן קיין שינוי, דהיינו כל השבותים אפילו בלא שינוי, מטעם דסבירא ליה דמקום חולה לא גזרו, אויב ס'איז א חולה האט מען נישט גוזר געווען, אפילו איז געשטאנען דא אפילו אין בו סכנת אבר קען מען, אפילו נאר פשוט די מענטש איז קראנק, דאם יש בו סכנה אפילו רק אבר אחד, אויב די די אבר האט א סכנה, let's say he's gonna lose his חס ושלום eyesight, איז לכל הדעות מותר לישראל לחל עליו בכל השבותים לרפואתו, אפילו אינו חולה כלל בכל הגוף. אפילו ער איז נישט אינגאנצן קראנק, אבער א שבות אויב בסכנה איז אויף די אבר, איז נאכאמאל, אויב א מענטש האט א שאלה, let's say א מענטש האט א שאלה צו ער גייט פארלירן א limb, א האנט חס ושלום, א פיס, אדער אפילו maybe א pinky, די גאנצע אבר מעג א איד טון any דרבנן אפילו אן קיין שינוי לויט אלע שיטות. אפשר די לעצטע שיטה נישט, but ער מיינט ער רופט עס אן. יא, לכאורה עס הייסט א limb, איך מיין אזוי. כתוב חיי אדם כל דבר שמותר לעשות על ידי ישראל, דא שטייט א גרויסע חידוש. אויב מען מעג עס טון דורך א איד, בחולה שאין בו סכנה, איז אפילו לא יכול לעשות על ידי יהודי מותר. עפעס וואס דו קענסט טון מיט א גוי, קענסטו טון מיט א איד, אבער א איד מעג עס טון, דארפסטו נישט זוכן א גוי זאגט ער. יעצט איז א שטיקל פראבלעם, ווייל פריער שטייט אז יא. ס'איז פלעצער ווי ס'זעט אויס אז יא. so די זאך איז אזוי. זיי האבן שוין געהאט גערעדט דא אפאר טעג צוריק אז ס'דא א שאלה צו שבת דחויה צו פיקוח נפש אדער הותרה. הותרה מיינט אז אויב second ס'איז פיקוח נפש ווערט אלעס מותר. מותר! don't think two times. פששט. אונז נעמען נישט אן אונז נעמען אן שבת דחויה. דחויה מיינט ס'ווערט אוועקגעפושט. אוועקגעפושט מיינט קענסט נישט טון וואס דו ווילסט, וואס ס'דארף אוועקפושט, וואס מ'דארף עס אוועקפושן פושט מען אוועק. אבער קענסט נישט זאגן okay, מותר, הו! איך ווארף ארויס די גאנצע שלחן ערוך און goodbye. ניין, קענסט נישט טון וואס דו ווילסט, יא? so דאס איז די דין לגבי סכנה. ווען מ'רעדט אז א מענטש גייט טון א דאורייתא, he's gonna drive a car, he's gonna put on the light, he's gonna בוי, ער גייט קאכן, ער גייט שעכטן, anything וואס איז א דאורייתא. דא רעדט מען דרבנן'ס. וואס איז ווען א חולה שאין בו סכנה דרבנן? וואס נעמט מען דארט אן? ס'איז הותרה אדער דחויה? דאס הייסט דרבנן איז גרינגער usually. so דא ווען מען גייט נאר עובר זיין א דרבנן, וואס איז די דין? איז דא וואס ברענגען א ראיה פון דעם משנה ברורה, ווייל ער זאגט אז אויב א איד מעג און ס'איז דא א גוי דארפסטו נישט זוכן א גוי. זאגן זיי אז לגבי א דרבנן זעט אויס ווי די משנה ברורה האט אנגענומען אז דחויה. און בעצם איז דא אסאך וואס דינגען זיך אויף דעם, ס'איז דא תשובות תשובות שי מיט נאך, וואס זיי דינגען זיך אז ניין, אוודאי אויב די גוי איז דא, דארפסטו זוכן א גוי, so זייער נוגע let's say גוי איז אין די האספיטאל, און ער וויל העלפן איינעם, איז דא א גוי דארט, אדער איז אינדערהיים, איז דא א אלטע מענטש, א קראנקע מענטש, און מ'דארף עובר זיין אויף די רבנן, קענסטו עס טון, און דו קענסט זאגן דעם גוי, האלא האלא, call אים, so אויב איז דא א קליינע צייט, א קליינע, נעמען א קליינע אביסל צייט, איז דא כמה גדולי אחרונים פוסקים, דאכט זיך דא א אבן נזר אויף דעם, וואס ער נעמט אן אזוי ווי משנה ברורה אז לקולא, און ס'איז דא אן אנדערע ס'איז דעת תורה מיט שירי שי, אנדערע וואס דינגען זיך און זיי האלטן אז ס'איז אסור. אז אויב ס'איז דא א גוי אין א קליין שטיק צייט דארפסטו זוכן דעם גוי. אבר, איז געשטאנען דא אזוי, נון בית, אפילו ס'איז נישטא קיין סכנת אבר, ווייל הראל בריש סעיף קשה, כי חולה שנפל למשכב או שמצר הרבה וכו' ממנו כל הגוף, אבל אם בכל אבל אם בכל גופו אינו חולה כלל, אבער אויב אין זיין גאנצע גוף איז ער נישט קראנק רק שהוא חולה באחד מאיבריו, ער איז נאר קראנק פון איינע פון זיינע איברים, וגם באותו אבר אין סכנה, אויב ס'נישט קיין סכנה אפילו די אבר, let's say he has a big he has a ear infection, די אויער טוט אים וויי, איז I see it's taking אביסל long, if anybody wants to go, no pressure, יא, even the star, everybody, no pressure, יא. וגם באותו אבר, אין סכנה לכולי עלמא לא שרי לחלל קיום על ידי אינו יהודי, וגם דווקא בדבר שהוא משום שבות בעלמא, דאז על ידי אינו יהודי נעשה שבות דשבות, ושרי מקצת חולי, אויב איינער איז אביסל קראנק, איז די דין איז אזוי, איינער איז אביסל קראנק, קען מען טוהן any זאך וואס איז א איסור דרבנן, מיט א גוי, דעמאלטס איז א שבות דשבות, במקום חולי קצת, דעמאלטס מעג מען, ואם אין בו, שטייט אין ג' אזוי, ואם אין בו סכנת אבר, שטאנד אז די אויב איז דא א סכנת אבר, קען מען עפעס טון? אויב ס'איז נישט דא קיין סכנת אבר האלט די שיטה אז מ'טאר גארנישט טון. יעצט ואם אין בו טאר מען גארנישט טון, אף דהוא חולה הכולל כל הגוף וסבירא ליה דאסור לעשות על ידי ישראל, על ידי זו השניה לויט די צווייטע שיטה, אפילו בשינוי אסור לעשות בעצמו. אז אויב מ'טאר נישט טון, האלט די צווייטע שיטה אפילו מיט א שינוי טאר מען נישט טון. יעצט שטייט דא א גרויסע חידוש לויט דעם שיטה, וואס מ'קען זיך זייער טוט זיך אין וועגן דעם דין. ער זאגט אזוי, אם לא היכא דאי אפשר לעשות על ידי אינו יהודי, איז מודה לדעה השלישית. אויב מען קען נישט טון דורך א גוי, וועט ער יא האלטן אז מען קען טון דורך א איד. זייער א גרויסע חידוש. אז וואס? אז לויט די שיטה, וואס די שיטה האלט א איד טאר נישט טון, מעגסטו נאר טון דורך א גוי, אויב ס'איז נישט דא קיין גוי, וועסטו עס מעגן טון. נ ד שטייט אזוי. נ ד שטייט ויש אומרים אז אויב ס'איז נישטא קיין סכנת אבר, ס'הייסט any נארמאלע קראנקייט דארף מען טון מיט א שינוי, וואס מיינט מען טוט עס מיט א שינוי? מען טוט עס מיט א שינוי, היינו איסור דרבנן ואין צריך לחפש אחר אינו יהודי. ניסן ב. יא, יעצט די לעצטע שיטה געהאלטן איז נאר נפקא מינה אויב ס'איז א זאך וואס איז בעצם א דאורייתא אדער נישט, אז אויב ס'איז א דאורייתא טאר מען עס נישט טון. נוסח המלאכה דאורייתא כגון לאכול עין בסוף חולי שאין בו סכנה, כולל בסעיף ט' כמות שהיא ככוסף שאין בהם, כגון הנה מבינים בסעיף מ ג, עיין שם דאס איז let's say exercise די אלע זאכן וואס איז נישט דא קיין דאורייתא פאר דעם, ס'קומט נישט פון א דאורייתא. הסברה השלישית, די הלכה בלייבט אזוי ווי דאס דריטע שיטה, וואס איז די דריטע שיטה? אז היינו, וואס איז מותר לעשות אפילו כל השביסים ורק על ידי שינוי, אם כי חולה כל הגוף, ואין בו סכנת אבר. אויב אז ס'איז א איינער פון א קראנקייט חולה שאין בו סכנה איז נפל למשכב פאלט אריין אין בעט, אדער זיין גאנצע גוף איז קראנק, קען ער טון א דרבנן דורך א שינוי. שלמה זלמן זאגט זייער א גרויסע חידוש. שלמה זלמן טענה'ט, שלמה זלמן אויערבאך, ער טענה'ט אז אויב איינער איז גענוג קראנק, וואס ווען זיך אריין פאקן אין בעט וואלט אים געהאלפן, דעמאלטס הייסט ער אזוי ווי דעם שיטה, that means וואלט ער אריין געגאנגען אין בעט, איך רעד נישט פון א בחור וואס וויל אייביג אריין גיין אין בעט, איך רעד נישט אזא, that doesn't mean anything, I'm talking about let's say you have עפעס א earache, וואס ווען דו ווייסט אז ס'העלפט וואלטסטו אריין געפאקט אין בעט, זאגט ער usually that שוין די דרגה פון נפל למשכב און די הייסט א חולה שאין בו סכנה דו קענסט נעמען medicine. א ear infection איז tricky זאך אמאל איז עס זייער שטארק אמאל טוט עס וויי, טוט וויי אפשר הייסט נאר אזוי ווי א מיחוש פון די אויער פון איין אבר, דאס איז קען זיין זייער זייער שוואך אז אפשר נאר א גוי וועט מעגן אריינלייגן עפעס א דרבנן. שוין, ואם יש בו סכנת אבר אין צריך שינוי כלל וכן פסקו הט"ז המגן אברהם וכן הגר"א שדי זה עיקר דאלט רוב פוסקים אזוי נעמט מען אן. מותר, איז געשטאנען דא מותר, וואס איז געשטאנען דא נ ח? אז א קליינע קינד, א מענטש האט א קינד, האט נישט וואס צו עסן, קענסטו קאכן פאר די קינד, קענסט טון any זאך וואס ס'פעלט אויס, ווייל האט א דין אזוי ווי א חולה שאין בו סכנה, יעדע קינד וואס איז נישט קראנק, איז א קטן אבער, קענסטו טון any זאך פון. נישט יום כיפור, מען רעדט דא פון שבת, א מענטש איז קראנק. ואם אין תינוק רוצה לאכול, ער וויל נישט עסן. כי אם על ידי אמו, זיין מאמע זאל אים פיטערן, און וואס איז די פראבלעם, אזוי ווי ס'גייט שטיין דא, די פראבלעם איז מוקצה, איז מותר להאם להאכיל אפילו חלבו היינו הוא דבישלו, אף על גב דמטלת מוקצה, אפילו איז מקל מוקצה, פארוואס? ווייל מען קען עובר זיין כדי די קינד זאל קענען עסן, ואין פריעים בגדים מצד קצת דבעי שינוי, דא איז שאלה ווי אזוי מען לערנט עס דא, עס מיינט קען זיין ס'דארף א קליינע שינוי ווען די מאמע געבט צו עסן דארף מען א קליינע שינוי ווען מען געבט די קינד צו עסן. כתוב חיי אדם, צריך לזו שלא יתן המאכל בעצמו לגדירה, טאר נישט אריינלייגן די עסן אין די טאפ, די אחד הנותן מים ואחד השופך קדירה, הראשון פטור אבל אסור, בקיצור אלעס דא א איסור, די גוי זאל אלעס טון. מותר לחולה, איז געשטאנען דא אזוי אז אז א חולה מעג צוהעלפן א גוי let's say א גוי וויל עפעס טון פאר א איד מעג די גוי צוהעלפן, נאך איין סעיף קטן, לסייע קצת היינו שבלאו הכי מתעבדה, ס'גייט anyways געשען, די גוי גייט anyways דאס טון, אלא שמסייע מעט דו העלפסט אביסל, let's say ער דארף אריינלייגן אין דיין אויג עפעס, שטייסטו דארט מאכסט אויף דיין אויגן מאכסט צו מאכסט אויף כדי עס זאל אריין קענען אריינגיין די טראפן די אלע זאכן, דאס הייסט נאר א מסייע און מען מעג, און מסייע בקטוריאני יהודי חולת עין, ער לייגט אריין די זאכן אין זיין אויג, וישראל סוגר ופותח את העין שיכנס בה כחול, די איד מאכט אויף און מאכט צו זיין אויג כדי עס זאל אריינגיין די רפואה, אבל אם אינו יכול לעשות בלתי ישראל אסור, ומשמע אפילו במלאכה דאורייתא מסייע אין בו ממש. דא איז משמע אז אפילו ער טוט עס מהלכה מדאורייתא איז מסייע אין בו ממש און ס'איז מותר. אין בו ממש אין מצד מה שכתוב בזה ועל הגלות משברירות וקטן שהרבה אחרונים חולקים על זה ונאמר אמן thank you so much.